Чӑваш Енри патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен 17-мӗш ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе пынӑ тупӑшун пӗтӗмлетӗвне «Локомотив» спорт шкулӗнче турӗҫ. Ҫӑмӑл атлетикӑра, дартсра, волейболра, ишессинче тата ытти спорт тӗсӗнче ӑмӑртнӑ тӳре-шарана Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев тата спорт министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Богаратов саламларӗ. Кулленхи ӗҫре нушапа килекен ҫынсен ыйтӑвӗсене татса пама тивӗҫ ертӳҫӗсем канмалли кунсене те халӑхпа пӗрле ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем, патшалӑх хӗсметӗнче тӑракансем хальхинче ҫавра сӗтел тавра мар, спорт лапамӗнче тӗл пулчӗҫ. Сӳтсе явмалли сӑлтав – ӗҫри хӗрӳлӗхе тупӑшура татса парасси. Шурхут ҫинчи йӗркесенче хӑйсене шыври пулӑ пек туякансен те ку е вӑл ыйтӑва татса парас тесен ушкӑнпах тӑрӑшмалла, унсӑрӑн выляса яма та пулать. Тӗллев пулсан тӗллӗк-меллӗх хатӗрленмелле. Ҫулталӑкӗпех. Шур кӗпепе галстука спорт формипе улӑштармалла кулленех. Вара ҫӗнтерӳ ҫакланатех. Министерство ӗҫченӗсенчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администраци, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансенчен Шупашкар районӗ, федераци тытӑмӗнче Чӑваш Енри уйрӑмсенчен вара Шалти ӗҫсен министерстви мала тухрӗ кӑҫал.